Cha cha. Oh, ye people of the earth, greetings and salutations to you all. I man just a seh good morning to you, yuh know, 'cause in a couple more days, I man a drop a brand new album called Born for Greatness. It's long time I nuh come live. Yeah? Time and live and in living colors. See it, right? Yeah. Beautiful people of earth, love and respect, man. Beautiful people of Jamaica, love and respect. Sometimes we see this as miserable Monday, but I call it money making Monday. We try get our ducks in a row and try emerge prosperous and successful at the end of the week, you know what I mean? Despite the things that you might face in your everyday life, I want to encourage you to be strong. You don't hear from I often, 'cause the last time I used to speak to unu, unu keep up one bunch of slackness, I have to leave unu alone. Yeah, but Jah live. We nah leave unu alone for long. We come back come reason with unu, 'cause I man love unu from the pecker, what dem call the heart. You know what I mean? Whole heap of things a gwaan inna mi country and sort of thing. I wake up and see a newspaper clipping from a thing called Nationwide News, where our Minister of Finance a tell the people of Jamaica seh a private company named SSL rob up and thief up how much money from people, all Usain Bolt and all dem guys deh. Dem want the Jamaican people now fi go back and pay this private company yah fi the money weh dem and dem friend dem invest and thief up and laugh up. So, mi waan know how long dem a tek Jamaican people fi fool for, and how long unu a siddung and mek dem shit pon unu. Unu haffi wake up, yuh know, 'cause dem people nuh care bout I and I. Yeah? Unu see it. Haffi wake up, I. Dem abuse yah haffi stop. Mi nuh know if it's an attempt fi wake we up, fi mek we see seh we a fool. But if unu a try show, if unu buy we fi some fool, the store weh unu buy we from, unu going haffi go bring we back. Because that fool deh weh unu buy nuh good. Yeah? Unu buy a sensible man and think it was a fool. Unu haffi go carry it back to the store. Lord God Almighty, if I talk, I weak. But memba, we haffi reap what we sow, yuh know. All man haffi reap what dem sow. So if yuh sow good, yuh reap good. If yuh sow wickedness, yuh reap wickedness. If yuh sow righteousness, yuh reap righteousness. It nuh get no better than that. Yuh see, we people dem need economic freedom, dem need political freedom, dem need all kind of freedom. This morning, have 400 teachers slated to resign from the tertiary level inna Jamaica. So, who did dunce already a go dunce now. I know dem a go mad. We inna problem, the world, we inna problem. Mi nuh know. Maybe dem orchestrate this bullshit yah too, 'cause dem want everything fi go digital, yuh know. So maybe dem a get rid of the teacher dem and replace dem with computer. We nuh know. But if dem replace dem with computer, who stand fi benefit? Nuh the guy Bill Gates again. Now him own the patent fi all computer software. Microsoft. So we just a generate money fi the rich and rich and rich and rich, and poor people just a suffer so. True, we nuh have no sense, man. Mi nuh have none neither, yuh know. Mi nuh waan think mi have more sense than unu. Mi just have common sense fi look inna things. A true, most a unu nah tek no time fi look inna nothing. We haffi look inna it fi unu. And these are the roles of those who step up on the front line musically fi uplift and educate the people dem and even put dem life pon the line. Because we been buried alive, so we know what it is to die a thousand deaths. But this shit yah haffi stop. This bullshit yah haffi stop. Eh? We need real freedom and this social justice. Yuh see all dem, yuh see a rob and a tek down the people dem, what dem call dem, a beryllium and dem thing deh. Mi don't even know if a something good or a something bad, but mi see a movement in play. Like it look well organized, like it all orchestrated. Mi can seh, well, fi the man who a guard dem people dem money, dem money dem sure, protect unu life. Yuh know, maybe it's a sinister plot as well. So we don't know. But at the end of the day, my people, stay vigilant, no man, and mek we get up and lace up we boot. Can't tek this no more, yuh know. I waan know this SSL deh. I waan see this building yah fi myself, to rassclaat. I don't even know weh SSL deh. I waan see it fi myself. Fi see dem location. I waan know why we haffi pay dem back this money yah when dem never donate to no charity. Yuh have two charity. We haffi pay $14 million a month so this government yah can investigate. And what kind of investigation a cost 14 million to $15 million a month? But the ratty backside is Jamaican people, we inna problem. We inna deep shit. Unu nuh smell it? Mi love unu. Mi nah stay wid unu too long. And mi nuh come fi rile unu up. Mi come fi open unu eye. You understand? The Jamaican future must be determined by good Jamaican, firm Jamaicans. The future of this nation is at hand. And it's being squandered and our resources are being plundered and the wealth of this nation is being misappropriated. And the people of this nation are suffering immensely, and crime is on the rise, and it's so terrible. And those who sit at the top, dem have the most bodyguard, dem surround demself wid the most guns, dem surround demself wid the most of everything. Yeah, the common man still, from 1970s, the change weh people a mek, yuh think road a change? We did supposed to have road from 1980, 1990, 2000. We supposed to have good road from all dem time deh, because a long time Jamaica people a suffer. A just one set of people a live good inna the island, and the rest a we a back shit out a hog mouth. Nobody nuh waan talk. Why? The private sector, the school, the teacher, the police. You know? So we need great people to stand up and mek dem voice be heard. And stop being reactive. And stop thief the resources of this great nation. We have had enough of criminal politicians. We have had enough of people enriching themselves from this great nation while the people live in abject squalor. You understand me? We have had enough. We have had enough of you placing officers on the road to fleece the common man of dem hard-earned money through the traffic stop, but you're not paying them a dime. You're not increasing them pay. We have had enough, bro. You know, I nah come disparage and cuss and go on, you know, because that is what they want. But let's have a decent conversation that concern the future of this great nation and where we should be and where we are at. You know? Because we stagnant. And we don't want to make no improvement as a people. We happy, we talk about things only for a minute and then we turn around and we're back to where we were, even further. You know? We're surrounded by enemies of progress, my people. And until we realize that we are surrounded by enemies of progress, we shall always be surrounded by enemies of progress. Wake up, Jamaica. Wake up. Unu yawn, yawn and wake up. Unu been sleeping too long. I love unu.